anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi nos oyentenan di Voz di Bonaire y tambe tur esnan cu ta sigui nos a traves di plataformanan visual. Bon bini den e programa Kombersando ku Emma awe djamars dia diesun di òktober binti bintidos. E programa ku ta keda presentá pa su patrosinadónan Nostrea, Between Two Buns i The Real Estate Guy. Bonaire. Poko poko nos empresarionan boneriano ta mira e nesesidat pa kontribuí ku nos programa. I si tin mas empresario boneriano ku ke duna nan aporte na nos programa, nos ta apresiá esei di kurason. Nos ke rekordá nos oyente i tur esnan ku ta sigui nos via plataformanan visual riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente, esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo di hóben. Hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasí pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasí pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe kumpli ku e meta aki. Awe tardi nos tin un invitado, un invitado cu nos ta laga e mes introduci su mes. Bon tardi. Bon tardi Emma, tambe bon tardi na Feliciano. Mi nomber ta Helen Mercera Todey y pa mi ta un placer di por ta den e programa tan scucha aki di Emma a traves di Bos di Bonaire. Sí, Helen. Y Helen Mi conoce Helen na manera e polo shirt mes ta bisa. Bonaire, it's It's in our nature. Oh, it's in our nature, great. Y conta mi un tiki di bo trabou prome cu nos por sigui conversa riba farandula. Ok, mi ta laborá pa diesinku aña kaba na Ofisina di Turismo, den kua mi ta okupá e funshon di sekretaria, un trabou ku mi ta hasi ku hopi smak i tambe ku hopi dedikashon. Mi ta enkargá ku tambe komo kordinadó di un programa ku nos tin bou di nos wéspetnan ku ta yama Bonaire Ambassador Program. Tur hende ta puntra kiko esaki lo ta nifiká. E programa aki nos ta honra bishitantenan ku ta bini Boneiru frekuentemente riba base anual. Tur aña nos ta rekonosé nan komo embahador di Boneiru den diferente kategoria. Den esaki nos por papia di kategoria di brons, ku ta e promé dies pa dieskuater añanan, kategoria di plata, ku ta e diesinku pa diesnuebe aña, Oro ta bira binti te ku binti nuebe, anto nos tin e distinshon di mas altu ku ta nos ta yama e platina, esei ta trinta aña i mas. Sí, semper mi a mi a gusta i a apresiá e programa ei, anto awor aki mi ta tende e kategorianan. Korekto. Pasobra mi mes un ta dje sa dje. kon e ta bai den otro, pasobra mi mes konosé vários turistanan ku a bini, mi sa yega di manda nòmbernan na Korekto, Toeristenbureau. sigur, sigur. Anto despues ku mi mira den korant ku tal persona haña Sí, sí, medaye, sí. mi ta apresiá esei mashá. Mi ta haña un trabou mashá. E ta kon nos por bisa un un kos, un programa pa bo por apresiá. Korekto. Esnan ku ta bishitá Boneiru, anto pa nan e ta un algu great ku bishitando Boneiru nan a bin pa esei, nan a bin pa gosa di nos naturalesa i tur esei, anto diripiente bo ta nan ta bis yama bo bisa bo nan tin algu pa bo. Mi sa kon esei ta bai pero mi ta mira ku bo ta Hasiele tambe ku ku amor pa tur e e turistanan. Sigur ku si, Emma. Pasobra ku e ta un programa ku ta yena bo ku satisfashon, primeramente pasobra e no ta bai pa solamente huespednan ku ta keda na hotelnan so. Si tin kualke persona ku tin konosínan ku ta bini djafó di Merka, di Hulanda, di kualker parti di mundu ku ta bishita Boneiru regularmente, nan tambe por aserká nos na ofisina di turismo. Asta tin hopi, na hopi okashon esaki ta bai komo sorpresa pa e bishitante. Sigur, sigur. Anto pa ami loke ta hasiel un algu, un programa mas speshal ta ku e satisfashon ku bo ta sinti ku ora bo ta kana, por ehèmpel, den un supermerkado tras di bo lomba e hende ta rekonosé bo. Anto e ora bo ta sinti e balor agregá. Pa tantu e bishitante komo e trabou ku abo ta desplegá pa nan. Anto nan ta masha orguyoso. Mi tin amistadesnan ku mi a forma ora nan ta akinan, apesar ku nan no nan nan a haña un rekonosementu kaba, nan ta pasa, nan ta bin invitá bo pa nos stay, ban un dinner ku nos. E ta e ta algu masha dushi mes pa hasi. Mi ta kòrda unu mes ku mi a rekomendá. Hopi a a puntr'ele kuantu aña e e ta bin Boneiru. Anto el a konta mi, anto mi di laga mi hasi esei. Anto diripiente un biaha ku e taki takinan mi a mira den korant ku el a haña mi sa ta medaya di kiko el a haña pasobra e ta tin basta aña ta bin tur aña. Jammer ku el a manda bisa mi awor aki ku e no por biaha mas, pero el a duna hopi su kontribushon tambe aki na Boneiru na na hopi instanshanan karitativo el a hasi hopi pa nan. P'esei mi a keda kontentu ku e por haña e medaya komo embahador aki na Boneiru. Sí, i no esei so, Emma, tin na vários okashon tambe pasobra hopi di nan ta manera nos ta bisa repeat ambassadors, dus ta hendenan ku a bini kaba por ta nan a haña e promé medaya di di brons, anto nan ta keda bini Boneiru, anto e no ta keda na nan so, paso nan ta bai promové e programa entre nan famianan, Ku nan amigunan, kennisnan, nan ta trese gruponan grandi. Por ehèmpel, mi tin dos pa tres grupo ku ta bini tur aña, tres bes den un aña. Ta gruponan basta grandi. Tin hende gruponan ku tin bia tin sinku, seis hende ku ta keda rekonosé. Anto, pa mi por bisa nos tin alrededor di mas, pa awor aki, si mi deskontá e añanan ku covid a bati na nos porta tambe, mi por kalkulá Ku nos tin mas of menos, mi ta kasi yega 2000 persona, si, ku nos a rekonosé. Esaki ta for di komienso di e programa na 2001. Paso e programa a keda, si mi mag menshoná e programa aki, m'a yega Ofisina di Turismo hañ'é kaba. Anto ta Delno Tromp, señor Delno Tromp a introdusí esaki. Despues ku e no tabata laborá mas na TCB, anto otro koleganan a sigui kuné. Anto na 2005 mi tabata tin un aña den servisio, anto e tempu ei direktora señora Ronella Cruz e di ku mi, mi ta haña bo apto pa e programa aki, pasobra bo ta spontan, niun hende mester bisa bo kiko bo tin ku papia, bo mes ta formula bo kos, anto ata e baby. Anto mi a hasi di e baby ei algu grandi, anto ya, mi ta hopi satisfecho ku. Ku e programa tin bia e ta kai bou di bo ora di trabou i tin bia e ta kai despues di bo ora di trabou, tin bia ta den wikènt, anto ya bo ta hasi tòg e esfuerso pa tòg bo logra bai pasobra bo ta mira kon e hendenan gusta e programa. E e ta un kos pa aplaudí esei ta i mi ta spera ku e oyentenan ku ta skucha. òf esnan ku ta mira nos ku nan tin konosirnan ku ta bin pa hopi aña trese nan nòmber na ofisina di turismo i esei sigur sigur e persona lo keda agradesido pa algu asina. Sigur sigur mi ta apresiá masha tantu mes pasobra mi tin un bon konosí anto e tin amiganan di Hulanda. Anto kada bes ku enenan t'ei e ta konta e añanan e ta registrá e ta bisa e ta yama e ta bisa mi tende na e grupo e personanan t'ei atrobe anto mi ta hopi agradesido na e persona aki ta un hende hopi bon konosí mi no ta bai menshoná su nòmber si hopi bon konosí den komunidat anto el a trese un grupo pa mi di seis hende nan ta famia pero nan a haña e e rekonosimentu den Tur tres e kategorianan ku ami ta apresiá masha hopi mes, sí. Ey, un kos mi kier a puntra, e mi no a tende di no den di nos ta ku nos ta bisa antiyano mes. Esei tambe? Sí, mi a yega di hasiel un biaha ku un señora di Kòrsou. Anto mi ta eigenlijk e programanan ta bisa pa mas hendenan laga nos bisa Internacional. Anto e ora mi ta bisa cu eigenlijk pa ami mi ta mi ta mi ta mi ta reconoce tur hende dicon pasobra cu sea bo ta di Aruba of di Corsou pero bo tambe ta aporta bo tambe ta promove anto mi ta haya cu ta na su lugar cu sigur lo mi reconoce mas persona pero den caso aki mi a haya mi cu un señora so hopi aña atras pero si tin hende Ku ta skuchando ku tin amistadesnan ku ta bini Boneiru tur aña, ku ta yega trinta, kuarenta aña, pero ku nan ta laga nos bisa aportá, no bisa bo ta bin fakansi anto te einan el a keda, pero bo tin ku ègt hasi algu pa nos isla, anto e ora gustosamente bati na porta nos ta ei pa sirbi. Sí. Helen, permití mi un ratu pa mi felisitá un subrino di mi kasi aña awe i mas konosí nan. Sigur, sigur. Sí, danki. Roderick, nan ta yam'é na Aruba Strongolo òf na Kòrsou tambe. Roderick, mi subrino ku ta toka drum, e ta toka den diferente bandanan na Aruba i el a toka na Kòrsou tambe i aki na Boneiru. Un pabien pa Roderick i nos ta desea Roderick tur klase di éksito den futuro. Nos henter famia ta manda un pabien aya na Aruba p'e. Nos tin Barbara Boezem tambe. Barbara ta kasi un yu di kas, nos besiña. Barbara hopi pabien, pabien di mami i papi i tambe di Neymar pa bo i henter famia Sentiago tambe ta manda un pabien pa Barbara. Liesje Finis tambe ta un famia biba na Hulanda, tambe un pabien cordial pa Liesje y Jairo Evers, otro artista boneriano hunto cu Roderick mes nan dos tabata sam sam cu otro ta canta toca hunto. Jairo tur cos bon pa bo y nos tin Gilbert Alberto, Gilbert di Kunuku bieu, un pabien pa Gilbert i tambe Bert Schreuders ku un tempu tabata aki na Boneiru awor ta na Aruba, un pabien i Dianir Rivas un artista ku ta pinta traha obri man ku a partisipá hopi aña ku Dia di Arte, un pabien pa nan tur i mi ta spera ku tur e kumpleañeranan aki a pasa dushi dia awe. I danki na Helen ku ta duna mi un chèns pa mi felisitá nan. Esaki ta masha poko ta pasa pero awe dor ku ta mi famianan konosí laga mi laga mi hasi esei awe riba no den nos programa Kombersando ku Emma. I Helen nos ta skucha di bo trabou mi ta kontentu di tende pasobra tin bia bo ta haña e informashon bon. Anto awe bo a splik'el e hopi bon. Mi ta spera ku nos oyentenan ta aserká Ofisina di Turismo di Boneiru, TCB, i asina ku Boneiru bira mas internashonalmente ainda pasobra den mi ami semper gusta aportá na promové nos Boneiru. Tur kaminda ku. Ku mi biahe mi mester bai ku un bandera of ata mi mi tin un pen tambe kinan. Asina mi ta promove Boneiru tot en met ku un bandera ku nan puntra mi unda e luga ta keda. Mi tin un mapa pa bo un bandera. Asina mi ta spera ku tur nos bonerianonan unda ku nan bai hiba algu di Boneiru asina nos bira mas konosí den mundu. Sí, nos programa ta pa pa promové nos hendenan ku ta tambe aktivo den farándula. Anto mirando e loke ku Helen a manda pa mi, Helen tabata hopi envolví fo'i chikitu ku kantamentu. Por ehèmpel, mi ta kòrda ku Artines, Artines sa tin su festival, papiando di Artines Roderick tambe taba a dumei hopi aña na e festival aki. Anto ora e boso sali ganador ta bai representá Boneiru na Kòrsou. Awèl na aña shete shete Tabata e festival di Artines, si? Korekto. Na na Theater Oranje mi ta kòrda na Antriol. Korekto. Kon Helen por konta mi pasobra e dia eu ta mucha. Ma tòg bo por konta mi si. Si, Emma, esaki a tuma lugá, e tabata e promé son festival hubenil. E tempu ei, manera Emma a menshoná, e tabata, el a wòrdu organisá pa Fundashon Artines, ku tabata tin Tante Leny Janga komo presidente, Señor Eddy Frans tambe tabata den komishon, ta nan dos tabata na kabes. Anto el a tuma laga un diesinku di òktober aña shete shete. Dus djasabra aki ta nèt 45 aña pasá. Anto den e songfestival aki a partisipá diferente hóben mucha, ami mes e tempu ei ku dies aña. Anto mi por bisa ku e partisipantenan ku mi ta kòrda, por ehèmpel, Ta ruman di director di Voz di Boneiru mes, Miclina Piloto. Nos tabata tin Andres Seraus cu awe tambe ta milita den Tutti Frutti. Bo tabata tin tambe Indira Angela, cu por cierto a gana e festival aki. Bo tabata tin un. Un mucha homber Martinez cu ta famia di señora Lilian de Geus tambe, diferente, mi Flora Todey tambe, anto e tabata un festival hopi bon bishita den Teatro Oranje, manera m'a indica, Indira Angela a gana e festival aki cu e cancion Boneiru, anto ami a sali prome finalista cu E cancion compone pa mi tata mes cu tabata yama Mi Esfuerzo. Un bia ma permiti mi saluda bo papa. Ito, Ito, mi ta spera cu bo ta scuchando nos. Un saludo cordial. Mi ta, bo sa kico, semper mi ta cuminsa bo tata un titulo di un cancion cu la compone pa hopi aña, anto mi ta cora Sep Alberto cantele. Correcto, si. E ta bisa. Hidden love is losing time. Correcto. Si. E potret aki? Si. Si, esei ta e. Nos ta mirando un potret di e tempo ei. E tempo e diesinku di oktober ei ku mi a sali e prome finalista. Anto ban di mi tin Andres Seraus ku tabata e di tres finalista. Oh, Andres. Si, anto Indira Angela a gana. Esei ta Tante Leni. Si, esun ei ta Tante Leni, korekto, si. Sí, nos tin, por ehèmpel, Andres. Andres awor aki ta toka kuarta, pero bos por kanta tambe. Mi te bai anim'é p'e kanta trobe. Esaki ta karnaval, no? Sí, esei tabata antes Papa Corné Skol tabata e úniko skol ku tabata organisá Carnaval, anto mi a sali reina di carnaval e tempo ei pa Papa Corné School, anto esei tabata e parada cu a sali di Slora den Antriol bolbe bin school bek, dus bo ta mira mi nan como reina di carnaval di Papa Corné School. Ah ok, un tiki den background. Aki nan bo ta hende grandi caba. Si, nan tabata tres aña pasa, unda mi a participa pa prome bia na Canto Crioyo Rincon. Anto ku e piesa bunita asina, e komponé pa señora Veronica Ronnie Mercera. E titulo ta Pobresa Bonita. Pobresa Bonita, si, si. Huntu ku grupo Tutti Frutti. Korekto. Akinan. Akinan ta Simadan. Den seku ku a sali for di kunuku di Chaku Chaku. Anto loke mi kier a ilustrá riba e potrèt aki kon henter e famia, dus ami, mi esposo, por sierto un saludo pa mi kasá Hubert Pachipe Mercera ku ta skuchando, anto nos ta mira tambe nos yu hòmber Jayden tambe ku su palito, dus nos ta stimul'é, aunke no muchu, e no ta muchu gericht riba músika mas den deporte, pero sí Den e kasonan aki e ta kompañá. Ami ta kanta, Hubert riba karkó, anto Jayden na su palito. Palito. Sí. Klavillo. Sí, ata kinan. Sí. E mesun dia, no? Sí, e mesun dia. Despues nos a bai na den kurá di Museo Chichitan. Anto ami, Emma i algun otro miembro mas di famia di Emma, nos, Rubishka. korekto, nos a, nos a kanta. Por sierto, e foto aki a bai viral. Sí, el a bai viral. Tabata tin un periodista kinan ku ta tabata yama Rosie Bell. Anto el a bin spesial pa buska informashon di fiestanan kultural. Anto mi tabata splik'é dun'é, nos a manda ritmo di San Juan ku San Pedro, no ami ku mi kasá a kanta manda e voice app p'e. Anto el a el a. El a pone esaki den un revista, anto el a traha un video tambe, dus esaki a bai, e potret aki a bai mundo completo a mir'é, si, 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 si. Hopi bunita. Anto esei ta Jayden, mi yu homber, e tin e edat un tiki mas yong, anto ta, ya, ta ilustra e palito durante kada presentashon ku nos bai kuné. Hopi bon, hopi bon. Fe chikitunan mester. Si, anto akinan mi ta e, ami ta bisa semper e maestro di tur riba tur, e sopladó di karkó di Boneiru. Esaki tabata durante karnaval ku nan a homenageá Tiri Trinidad. Anto E ta tin. Si, esa e persona aki ta Gilbert Meleno, Meleno Gilbert Mercera. Cariñosamente yama of su nomber artistico manera semper e ta bisa Pachi Pe, cu ta mi esposo, mi querido esposo, si. E ta toca carco, anto tiri tambe ta tin un cantica e carco. E carco, anto si, el a supla e e tin pa e pieza ey, si. Si, si, e carco. Correcto. Anto ya, esaki ta ilustra tur e actividadnan cu mi a yega di haci tambe como coordinador tambe di mascarada. Pasobra na aña 2011 no tabata tin presentacion di mascarada, mascarada a cay afo. Anto por cierto mi kier a manda tambe un felicitacion grandi pa Gilbert Alberto, dicon? Pasobra Gilbert na aña 2012 un februari el a topa mi un caminda anto nos tabata papia di carnaval. Anto e di cu mi bo sa mi mi ta haña jammer cu no ta tin mascarada, mi di cu anto nos ta bay pone mascarada. Pa fin di aña. Anto asini e di ku mi, Bo ta kere bo por? Mi di kuné, Si. Anto eri mi a aserká mi tanta Cansia Quant, ku ta e baluarte di maskarada tambe. Anto asini ku sigur ku den kombinashon ku Fundashon Nawati, mi mes a kana buska mi sponsornan, nos a bai Kòrsou, kumpra tel i pañanan bin pa kose. Anto e ori asina E mascarada a presenta, anto Miami cu sorpresa cu e nan a pone boto grandi na mi nomber cu mi mes a spanta. Net mi ta ke puntrao pero e boto ei tin bo nomber. Si, si, paso nan a ponele, paso tur hende a bisa cu abo a trece mascarada bek, anto e honor e orita keda na pa e boto carga bo nomber. Anto e boto ainda tin e nomber of nan a cambia? No, ora cu mi a, ora cu mi a bisa cu pa ami e temporada. Pa mascarada pa mi tur cos tin su tempo no su temporada anto mi di e temporada pa mi a pasa mi ta pasa e batuta over pa otro hende mi laga fundacion mes wak anto na final di di ora nos cera mascarada mi ta pone nos ta pone un encuentro pa tur hende dus tur loke cu nos genera Bibidanan of nos mes ta cumpra, nos ta paga cuminda pa tur hende, anto nos haci nos onder onsje pa gradici e grupo. Anto na e momento ey mi a informa cu mi deseo ta pa e boto carga nomber di awe den feliz memoria, señor Alejandro Shon Bubu Tilman. Por cierto mi ke manda un saludo grandi, un abrazo fuerte pa Mama Laura cu semper a duna mi e apoyo, henter famia Tilman e apoyo y sosten pa mi por a bay cu papi manera mi tabata yam'e, cuida papi pasobra Mama Laura ta bisa mi bo ta bay cu Alejandro no pero corda cuid'e, mi ta bisa no mama mi ta cuida papi bon pa mama, anto mi ke yam'e masha masha danki, anto e ora n'e momento. momento ei mi di no, mi ta kere ta na su lugá pa duna Shon Bubu, ke en pas deskanse awe, e honor e tempu ei pa e boto E karga su boto nòmber. karga Pero su inmiddels nòmber. atrobe otro organisashon a bolbe kambia nòmber atrobe. Akinan nos ta mira riba stage di Festival Canto Criollo. Correcto. Helen ta trece e cancion Pobreza Bunita. Jammer cu nos no tin e pasobra nan a grab'é, cu nos ta bisa television lo a grab'é, pero ami no a ricibié cu nos por a pas'é pa nos oyentenan y e televidentenan cu ta mira na canal 74. Kisas e persona cu mi a pidi un logra awe, pero despues tog e lo por bay pasa aki na nos television di Mi TV, canal 74. Y mi tambe ta bay yama bo danki cu a scoge Tutti Frutti pa respalda loke cu bo kier a trece dilanti, anto cu a acerca tambe nos compositor cu ta Veronica Mercera pa a trece un bunita cancion dilanti. Te poco dia ey nos den grupo ta comenta di e pieza y mi ta contento cu bo haña oportunidad na e Taste of Bonaire pa nos por a trece bek y ora cu bo tin chance drop in pa nos Practica pa ora cu tin un otro oportunidad. Dia 29 mes nos lo por nos ta bay presenta, anto bo por canta cu nos e ora Sí, biniendo bek riba esey tabata un deseo cu semper mi tabata cana cune pa participa na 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 dicho festival. Pero semper bo e temor no, e miedo cu ken bo ta bay, ken ta bay compone pa mi. Anto na momento cu ya mi mi tabata casa caba, anto mi a trece e idea dilanti cerca mi casa, anto cu a tene e idea duro e di cu mi ok no bo mi ta mi ta willing pa bo dumey pero mi ke pa un hende Ku ta komponé den e direkshon ei, komponé piesa pa bo. Anto nos tabata pensa, anto e di ku mi, Ey, pero bo sa, nos a lubidá di un hende, mi prima mes, Ronnie mes. Anto e rima aserká señora Ronnie mesora. Anto ya el a skibiele, m'a bai train serka dje, despues m'a bin na sentro, nos a train. Anto e tabata algo fenomenal, un kanshon hopi bunita, palabranan pisá. Palabranan di, ami ta bisa palabranan di peso. Anto un biaha mas mi kier a yama Tutti Frutti danki paso e respaldo tabata tremendo. M'a gosa un bòl, e tabata bon. Presentashon hopi bon asi. Mi ta spera ku tur e miembronan ta skucha, pero nan sa si. Si, pero Helen tòg ora ku nos mira for chikitu bo tabata envolví den E e arte di kantamentu. Por ehèmpel, bo a konta kaba di esun di e promé finalista dje festival, pero aña despues boso a bai Kòrsou, segun mi. Korekto, si. E tres ganador ku su dos finalistanan a biaha pa Kòrsou huntu ku Tante Leni mes na aña diesnuebe shete ocho. Esei a sosodé na yüli. Anto pa partisipá den e Song Festival di Antias. Anto einan nos a bai, anto nos a, e festival tabata den Centro Pro Arte e tempu ei, anto for di e tempu ei ya kaba por ta awe djibi lo no ta kòrda mi mas, nos tur a keda huntu na un lokashon. Kòrsou, Aruba, tur e islanan a keda huntu, anto nos tabata tin partisipashon di GB Doran ku a kanta e tempu ei e outo di mi bisiña, tabata tin Bettina Roos, ta tin Maruja Boogaard ku awe a bira un kantante hopi famá, Maruja a kanta Mi ta un mucha chikitu. Bo ta kòrda bon. Si, sigur sigur, anto ta tin Sandra Cruz tambe di Aruba ku despues tambe a bira un kantante hopi famá, anto. Tabata tin diferente otro mucha mas, Saba di Statia, anto e festival manera m'a indica a wòrdu gana pa Maruja Boogaard di tempu chikito asina di seis aña, anto akinan tambe ku un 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 komposishon di mi propio tata. E piesa tabata yama Mi Inspiracion. E tabata un balada, un bunita piesa. Paso papa semper, por cierto papa un saludo, mi sa cu e ta scucha. Papa semper ta su compositor preferi tabata señor Oswald Specht. Anto riba dje e tabata studia, e tabata scucha melodia, scucha letranan, anto Ora bo mir'é ketu ta ora ku e ta den su mes ta hasiendo su kosnan. Awor ke no ta hasiel mas, mas tantu e ta dediká na otro kos, pero mi ta kere ku si yega un momento ku mi pidié skirbi algu pa mi lo e hasiel. I e ta un músiko? E ta toka algu? No, papa no ta toka ningun instrument, solamente papa ta hopi e ta traha hopi mente. E ta skirbi hopi kos, tin ora bo ta hañ'el e ta kiko ta pasa den su kabes? E ta skibi, anto dado kaso ku e mira ku ey tin un kos manera mi yu falta algu òf tin un kos ku no ta bon ku mi yu, anto e ta skibi sierto frasenan na ingles, anto ora mi yega e ta Pusha e papel pa mi ta bisa mi les'é, les'é bon. Sí, dus asina ta papa. Sí, sí. Hopi, hopi leuk ku bo ta mira kon por sa hopi hende ta sa pero ta un kompositor. Sí, e ta un kompositor, sí, e ta un kompositor. Anto ya awor aki lamentablemente pero mi ta kere si e haña e chèns òf laga nos no chèns e tempu Lo e por haci el ainda, si. Pasobra e ta bon bon, e ta ochenta aña, pero bon na mente. Y nos a papia diferente. Nos a cuminsa den aña shete shete bin bek dia cu bo a participa como cu e cantica Pobreza Bunita y nos a bay bek e festival di Artines ta tin berdad festival di Antillas anto mi tambe como compositor e tempo ey so mi ta compone hopi a scribi un cantica dia tras dia anto Roderick Roderick a sali tambe ganador pa Antillas mi ta masha Agradecido cu nan a acepta un composicion cu bo pensa nunca cu lo por a yega asina leu. Anto despues m'a compone un par di pieza mas, mi tin ainda un par cu tin cu wordo graba, mi ta spera cu e oportunidad yega cu mi por hinca nan den un bachi nobo hunto cu grupo Tutti Frutti. Sigur, sigur, Emma. Laga nos ban awor aki pa nos yama nos colaboradornan. Danki pa por duna nan aporte na e programa aki. Anto nos ta sigui kombersá despues ku Helen Thodey Mercera. Pan ku beleg rico na sabor? Mesora bo ta pensa riba Between Two Buns. For di shete or di mainta e ta abri pa sirbi bo ku desayuno. Sandwichnan delicioso, croissant, toasty, fruta y yoghurt. Desserts tambe y tur ta prepara na cas mes. Tur esey bo por saborea na Between Two Buns. E ta abri te sinkor atardi. Between Two Buns ta sirbi tambe Sandwich cayente y hopi cuminda delicioso. Pa pedido yama shete uno shete, uno shete dos tres. Between Two Buns ta situa na Caya Gobernador Debrot 49. The Real Estate Guy, Esaki ta nos Real Estate Crioyo. E ta papia bo idioma, e ta di nos. Si bo ke bende bo kas òf bo ta interesá pa kumpra un kas, pasa na Real Estate Guy. E por hür bo kas i si bo mes no ta biba na Boneiru, e por bende bo tereno ku bo ke bende tambe. The Real Estate ta hasi mucho mas, pero pasa serka Valdir Sentiago, e sí ta asistí i ta komprondé bo. The Real Estate Guy ta di nos mes. Nos Real Estate Crioyo, Kaya CEB Helmond nummer seis, unit C kuater, na South Pier Mall, Ariba. Por yama nan na shete unu shete ocho unu ocho unu òf shete shen ocho unu ocho unu òf email nan therealestate info at therealestateguybonaire punt com. Nos Trea tin su filial na rònt Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea! Sí, asina nos ta kombersando ku Helen. Helen ta miembro tambe di un kor Spiritu Santu di Rincon. E tabata komo korista i tambe promé ku esei Helen, promé ku nos bin na esei, Aina komo hoben bo a dumei tambe na mes teenage? Korekto, si. Si. Mi a dumei tambe ku e sertamen di mes teenage. Si ku mi e tabata na aña ochenta, anto bastante partisipante tambe. E tempu ei señora Rolanda Helburg Mackay a sali e ganadora. Anto ami a sali prome finalista Miss Speech. Anto ganadora di Miss Speech tabata señora Norinda Everts di Antriol. E tabata tambe un eksperensia hopi uniko dushi. Mi a partisipa tambe na elekshonnan di Reina Hubenil di Karnaval. E tempu ei señora Adeline Rafaela Tomas a sali reina hubenil. Sí, dus nos tabata basta aktivo. Sí, ta aktivo, sí, sí. Tin hopi bia ta sirkunstansianan ta pone ku bo ta dje aktivo den sierto kos, pero bo a hasi nan. Bo a hasi vários kos. I Miembro, komo miembro di kor na aña 99, kuantu aña bo a keda ku nan? Mi a keda, paso kor a lanta, si mi no ta kibuká, e ta, nos tabata yam'é kor di famia. Dikon kor di famia? Pasobra mi taba, mi ta hopi afiliá Ku famia Winklaar na Rincon, famia Santiago, Lourdes Winklaar na e rumannan Maiselin, Bato, Sherwin. Anto hopi pegá mi ta ku nan. Dus kasi bo bisa mi a lanta hopi huntu ku nan. Anto tabata tin konfirmashon. Anto mi no ta kòrda ku ta Lourdes òf ta Ludmila a bini ku e idea ban lanta un kor di famia. Anto mi ta kòrda nos tabata train anto si mi mag menshoná e persona su nòmber ku tabata primo di nan, señor Bubuy Cecilia a yega anto Bubuy di hey tin un tin tin un orea largu den kor di famia aki. Anto pero den chansa anto eri nos a kanta na luna di mei promé bia kor a presentá pa konfirmashon. Anto asina mi a keda miembro di e kor pa bintitres aña largu. Ya awor aki e kor no ta asina aktivo mas. Manera semper mi kerido i estimado Bato ta bisa, kor a drenta den un reses. Pero si nos tin ku kanta, un bes ta yama tur hende, ta un bes ta un training ta kla pa nos kanta misa. Dus mi ta kasi bisa bintitres aña ku den kor, aunke no aktivo, pero si nos ta, si tin mester na okashon nos ta presenta. Mi sa tende tambe ku boso sa bai toka na afó tambe, na Kòrsou òf ta Aruba nan a bai? E kor a bai, nan a bai Kòrsou, pero e temporada ku nan a bai Kòrsou ami ta, ami a bai biba Hulanda. Anto Ora ku mi a bini bèk despues di añanan, na 2013, nos a haña un invitashon pa bai kanta na misa di Santa Teresita na na San Nicolas, Aruba, pa dia di Boneiru tambe añanan. Antonio ri nos a bai, sí, sí. E tabata ègt un un algu hopi spesial, kaminda nos kor tambe a haña oportunidat pa riba stage kanta himno di Aruba. Anto kombiná ku di Boneiru, ègt tabata hopi dushi, sí. Asina nos por sigui ku. Ku hopi kos Helen ta hasi i e hòbinan èkstra ku bo tin, kiko mas bo ta gusta? Sí, mi gusta, mi hòbinan ta, ya, esun preferí ta kushiná, traha kos di boka dushi. Anto mi gusta lesa buki tambe, di mes wak mi televishon. Anto mi haña un hòbi èkstra. Mi haña un hòbi èkstra, e hòbi èkstra ta piska. Sí, mi ta un persona ku mi ta piska, mi ta un bon piskadó, ya no por otro tampoko, salí di un famia piskadó. Anto hopi bia den wikènt òf den oranan liber, ami ku famia, esposo i yu, nos ta traha buta nos mancha di piknik, nos ta bai Washington òf nos ta bai, hopi bia ta Washington, Slagbaai nos ta bai, nos ta bai. Pisca, dus no mi no ta un hende cu ta cumpra pisca facil otro caminda pasobra mi mes ta pisca nan si si si. Bo sa haña hopi cu bo por comparti cu beciñanan of cu Si mi sa haña mi ta si nos ta haña nos ta comparti tambe cu famianan pasobra mi ta un persona cu mi no ta come tur tipo di pisca tampoco pero nos ta comparti si nos ta nos ta comparti cu. Ku nos Esei ta un hendenan. dushi Sí, hobby. korekto, sigur, sigur. E Ke ta. mei bo no ta pasa hamber. No, no ta pasa hamber, no. Ai, ai. Anto un kos tambe mi a nota den temporada di yüni, mi ta mira, Sí. mi mes a para banda di bo, ta para bati man. Pakiko? Sí, pasobra ku luna di Bispu yüni. di San Juan. Sí, luna di yüni eigenlijk mi ta bisa ta nos luna. Sí. Dikon? Pasobra ku manera Emma sa, mi ta kasá ku un artista, mi ta kasá ku un kantante, mi ta kasá ku un hòmber di arte, anto e ta militá, e no ta masha aktivo mas den bandanan, pero sí e ta aktivo solamente temporada di San Juan ku San Pedro, ta aktivo ku Sonora Rinconero. Pa presentacion pa San Juan cu San Pedro. Anto e ta canta paso e cu señor Jose Mercera ta e dos personanan cu ta mas ta canta, nan ta e lead singernan. Anto ya di mes cu e ta bay mi tambe ta join, mi ta canta, ta algo masha gezellig mes. Y mi na cas tambe nos tin. Tur tipo di di instrument, di mes e mes ta traha tambú, e mes ta traha wiri, dus ta na cuarta nos tin na cas, dus Bo sa kico tambe ta traha? Pasobra mi mes a busca un seca dje marimba. Si, e ta traha diferente instrument, e ta haci hopi cos, e ta curti cuero, dus e tin, e ta, e ta, den un palabra, un un persona di arte. Ta bon bo bisa esey pasobra Jammer ku e no me por no ta presentá den mi programa pero mi ta ke pa nos oyentenan sa kuantu kos e por Sí, e ta hasi. hasi Esei ta hopi. importante no Sí. pa mustra nos hendenan kiko nan por Korekto. hasi aparte di ta kantante Sí, i i manera Hopi bia mi ta Propaganda. mi ta mi ta push'é ta bisa mi, mi kasá mi a kologá e faha. Asina ta bisa mi kasá mi a kologá e faha, 42 aña mi tabata den farándula, anto awor aki ègt e ta e ta bisa mi e ke e bida trankil, e ke su bida rustig, si e yega un kaminda ku un banda ta toka, Su bandanan anto ku ta toka e ta si nan bis'el yam'é pa bin presentá e ta kanta un òf dos piesa pero no ku e ta bisa aktivo den den ningun banda. Anto lokual ku mi a apresiá hopi di dje dos aña pasá mi ta kere di e ta tin e e selebrashon virtual di Dia di Rincon ku nos a presentá. Anto ora ku Emma a bisa mi, Bis'é bin ke karkó pa simadan, anto mesora el a bisa, el a bisa mi ku okey, e ta bai pasobra e ta un hende ku si e bisa su su sí ta sí, anto su no ta no. Anto si e bisa mi no, mi no ta bai, anto Ya, ora no m'a ta obliga. No, anto m'a bis'é dikon Emma evitá, laga no dikon mi dushi mi a entregá, m'a kologá mi faha, Anto e ta un hende ku si e bisa besei no no sigui persistí pasobra bon ta bon ta logr'é. Pero mi sí por bisa ku e ta na kas den nos oranan liber, ta ku e kuarta, e ta kuminsá toka mesora, e tin klafir tambe, mesora asina mi tende mesora ey bin kanta. Anto asina nos ta. Nos ta comparti e bida hunto, anto na modo di bisa cu ami ta bisa semper, laga nos pasa nos bies asina aki. Un saludo pa bo, Pachi Fe. Mi ta comprende tur esey nan, no worry. Y asina nos conversacion ta algo hopi ameno awe, bo a conversa masha spontaneamente. Tin algo mas cu bo kera bisa nos cu Ami no ta na altura di dje. Bon, mi tin pa papia di Rincon. Si. Mi tin seis aña bibá den Rincon. Anto Rincon ta un bario ku semper fo'i mucha a atraé mi, pasobra ku mi mayornan, awe mi mama den felis memoria, komo tabata traha na un fábrika den pasado, anto mi tata tambe, anto nan tabata tin hopi amistadesnan na Rincon. Anto na mucha semper nos a bai sinta na kas di amistadesnan di mi mayornan, anto mi ta kòrda un simadan. Na kas di un señora meskos ku un indjan. Anto ora ku mi a, ami ku mi kasá a enkontrá, pasobra esei tambe ta un otro un storia, no? Paso pasado ta bira bo futuro. Pasobra ta un persona ku for di yòn, komo ami a pensa estudio promé i no amigo òf nada, anto tòg bo ta mira ku e mundu ta rondó, e ta drai pero e hende ta bin bèk. Den bo kaminda. Anto mi tabata bisa e bo sa tin un kaminda patras unda nos ta bin tin bo sa e bandanan ta tin un kas ku mi sa bin sima dan anto seka un señora chiki un tiki chikitu manera indjan anto el a skucha mi anto e di ku mi bo ke ban pa mi mustra bo na unda mi di oke anto el a bai e di ku mi bo sa unda e kas aki tabata ta e kas ta ainda e di ku mi akinan ta kas di mi wela. Anto pa Emma mira kon destino ta di hende, no? Anto e ta e ta konta mi hopi kos di su e rincon di pasado, infansia, en bèrdat hopi hende n'e simadan. Manera mi a bisa Rincon pa mi ta, mi por biba tur kaminda. Pero manera un cantante local di nos bario a bisa cu lo e no cambia Rincon ni pa un miyon, mi ta join e slogan ey cu tampoco lo no cambia Rincon ni pa un miyon. Dus asina ta cu bibando den Rincon dushi, trankilo, asina. Anto e e nomber bo por a mencion'e paso ta tur e e cas cu bo ta bisa ey ta tur rende tin un mencion di bisa Si Madá na kai Shon Kain. Shon Kain, korekto. Na kas di Shon Kain ku ta wela di mi kasá i tambe wela di di señora Ronnie. Por sierto, Ronnie, un saludo pa Ronnie tambe. Mi ta spera ku tur kos ta kana bon tambe ku Ronnie i famia. Veronica tin asina amor pa trese su konosementu pa nos hóbennan. Pa nan por sa kon nos na biba e tempu ayá. P'esei siman pasá mi a buska algun hende grandi pa konta di nan grandinan, pasobra nos a hopi konosé esei, pero esnan promé bo. Manera semper mi kasá ta bisa, nos antepasadonan, bo mester sa Bo mester sa pasado pa bo por ta pa bo por enfrentá presente kanda yega na futuro. Anto hopi hóben awendia nan mi no ke bisa ku nan no sa pero nan no ta interesá. Anto mi ta hopi kontentu Emma mi tin ku bisa esaki si mi ta hopi kontentu kon mirando hóbennan di Rincon ta tene kultura di Boneiru bibu. Pasobra ora bo mira San Juan ku San Pedro Cuanto musicante hoben tin cu ta domina e e canticanan ta hopi bon pero un cos si mantene letranan originalidad di e cantica no cambia e piesanan corecto si. Pasobra si bo scucha nan ayayay si bo scucha piesanan di por ehempel Shon Ban tabata canta si Madan, Shon Olita, e meneer Pedro Juan, Juan Preto tambe, Pedro Concha, tur e nene si. E nan ta canta un melancolia. Si, hopi bunita, masha hopi bunita, sigur, Tavio sigur. tambe Correcto, canta. sigur, sigur. Masha bunita, pero awor aki nos por sigui canta nan, pero no Troce e Korekto, e letra, sigur no? sigur. Pasobra esei ta e original, Korekto, no? bo ta pèrdè e e kantika ta pèrdè tur su e peso di dje e ta pèrdiel pasobra nan ta e ta mus nan ke hasi algo moderno pero nan tin ku laga e piesanan den e sistema di originalidat. Anto otro isla ta kopiel i anto ta Korekto, kopia nèt si. esun ku no nan mester kopia. Nan Exactamente, mester si. mihor aserká esnan ku sa mas pa nan pa nan sa e originalidat. Si, i Anto ami, asina e trese si. pa nos e esnan presente. Korekto, si. Anto asina e por sigui tambe ku e originalidat. Si, No korekto. bai riba esun ku. Na troce. Exactamente. Un otro cos tambe ta, mi ta bisa cu si bo no sa e pieza tin hopi persona cu bo por acerca pa sa, pasobra cu den Rincon mes nos tin un juffrouw Chemi, un un persona cu sa hopi, hopi di cultura di Boneiru of di Rincon, hopi cos. Anto mi ta bisa cu den manera den e caso pa menciona di mi casa mes cu ta E ke pasa e e e kos over pa suplemento di karko pa duna hobennan e chèns pa nan por desaroyá nan mes òf pa nan siña, pero si bo ofresé un hende pa bin pa mi pa mi perfekshoná bo anto bo no yega anto e ta keda Sa mes kiko kos. tin di nos hobennan ta kere ku por ehèmpel nan a kuminsá lès di músika nan a siña un tres kuater akòrds. Pa nan ta E ta kla, anto no ta esei so. Anto mi Sí. konosé músiko, bon músiko, tin ku un tei mas, ku a sigui perfekshoná Sí. nan mes, sigui train, siña tur e e solfeo, tur Korekto, eseinan sí. pa nan tin e E musica bon den otro. Correcto. No bisa mi ta bay mi sa sigui bay tren paso mi ta cla caba drenta banda. No, No, bo bo ta falta drenta hopi mas, banda, si, anto bo no ta bo cla ta keda chambuca Si, paso bo correcto. sa tur e acordnan Exactamente. ey. Juist, Siendo sigur, cu sigur. bo ta si bo ta bay un les anto tu nos ta ofrece les na Centro Tuturutu Si. Rincon cu un bo por haya un un maestro siña bo riba cuarta. Riba barí, riba kitara, riba keyboard, ku siña partituur, lesa partituur. Tur eseinan nos bonerianonan por i awor ki mi ta hasi un apelashon trobe na nos hóbennan pa aserká nos pasobra tin hopi maestro ku por duna. No bisa mi ta kla. Mi tin ta tres akor do re mi. No, nos tin hopi kruis ku meneur. Korekto, si. Ami mes a tranka ta dor di trabou mi por a sigui, ma mi sa un tiki di di notes, mi sa un tiki di di e akoordnan Korekto, tambe. sigur, sigur. Anto mi ke animá nan pasobra un algun aña pa patras mi a opta tur eseinan ku ora ku artista djafó mester a bini pa nos kompañá nan. Ata nan awo un paso nan sa partitur mester bai sinta scucha perde tur bo tempo pa bo scucha pa bo toca siendo cu bo ta un persona cu ta siña eseinan awendia tin hopi tin hopi hende cu por yuda pa nos hobennan mehora musicalmente mi ta spera cu nos combersacion awor aki ta ta yuda na esnan cu ke pa nan yunan Bira mihó músiko òf mihó kantante. Kantante, sí. Aserká e skolnan di músika na Boneiru awor aki tin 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 dif- vários sí, tin hende diferente, ku korekto, ku bo sí. por aserká. Si bo ke bai einan bo ta bai n'e otro, pero nos ke pa nan mehorá nan konosementu musikalmente. Sigur, Ami sigur. esei mi ta opta semper p'esei si nos hóbennan Te ainda si bo acerca mi, si mi mes no por yuda bo, ma mi tin hende cu por yuda bo pa nos bonerianonan bira miho musico, miho cantante y miho hende, pasobra esey ta duna bo un disciplina tot en met hunto cu e deporte. Si, si, si. Asina Helen nos a conversa. Mi ta yama bo masha danki ku bo por a bini pa nos por a kombersá un ratu den e programa aki i mi ta deseá bo tur klase di éksito den bo trabou seglar i tambe den bo kantamentu si bo ke sigui mehorá drop in serka nos e chèns ta ei semper pa guest star na bin kanta huntu ku Grupo Tutti Frutti ku otro aña ta kumpli trinta 30 aña. aña, korekto. Emma, di mi parti tambe masha masha danki pa e invitashon na mi pa ta presente awe. Pa mi tabata un plaser. Manera Emma mes a bisa un kombersashon hopi ameno. Anto mi ta gradisí p'esei. Anto deseando Emma i tambe Feli boa tardi. Danki! Masha danki. Oyentenan, nos ta bolbe evitá pa otro siman ku Dios su poder ni mesun ora kombersando ku Emma aki na Voz di Bonaire. Danki te otro siman ku Dios ke.